السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في هذا الشريط الجديد اللي غادي نتكلموا فيه على لي سوليد وبالضبط لو بريزم دروا اي سيلندر دو ريفوليسيون كيخص بروميير اني كوليج. الوغ بريزم دروا هو الموشور القائم والدائم والأسطوانة القائمة. والأسطوانة أشنا هو بريزم دروا وأشنا هي السيلندر هو اللي غادي نشوفو في هاد لا فيديو، وغنشوفو بزاف د الحوايج على ان بريزم دروا اي لو سيلندر. غادي نبداو بلو واحد شي حوايج كتشوفوهم بزاف، باغ اكزومبل هادي هذا المهم هادو سو سون دي سوليد هذا. الوغ ابخي غادي نشوفو كل حاجه او لي المكونات ديالها. الوغ غادي نبداو لو كيب. شنو هو الكيب؟ كيب هو المكعب، وغادي نشوفو النشر ديالو كيفاش كنشرو ان كيب. الوغ وغادي نعرفو بزاف د الحوايج على لو كيب. الوغ ان كيب كوم سا، هذا مثلا هذا ان كيب. ان كيب الوغ لو كيب عنده 6 فاس ايدونتيك. 6 فاس ايدونتيك، ها 1 2 3 4 5 et 6. Alors, les côtés sont de même longueur. Alors, الأضلاع ديالو كلها متقايسة، والارتفاع ديالو هو نفس الشيء، هو طول ضلع القاعدة. يعني بما أنه عبارة عن مربع 6 فاس إيدونتيك على شكل سو فورم ان كاري، يعني مكعب هو مجسم في الفضاء له 6 أوجه متقايسة أو قابلة للتطابق، عبارة عن مربع، والارتفاع كما قلنا راه هو طول الحرف ديال القاعدة، يعني بحال. الو غادي نشوفو النشر ديال هاد المكعب. لو باترون دو كيب. الوغ لو باترون دو كيب النشر ديالو، الوغ ها واحد المربع التالي، مربع الثالث اللي كاين الخلف، هذا كاين في القدام، هذا كاين القدام، وهذا كاين في الخلف، هذا كاين لتحت ديسو ديغيير دوفون. الوغ غادي نجيبو الاخر اللي كاين في لا غوش، نشوفو الاخر اللي في لا دغوات، وغادي بقى خاصنا هذاك اللي كاين في الفوق. الوغ فو ديسي. الوغ شحال من واحد عندنا هنايا 1 2 3 4 5 6. الوغ 6 فاس دو ميم سيرفاس، يعني عندهم نفس سميتو نفس المساحة، وعبارة عن مربع. بافي دروا. شنو هو بافي دروا؟ هو موشور قائم، ممكن نقولوا هو باراليليبيبيد متوازي المستطيلات، وممكن يكون بافي دروا كيكون موشور قائم بمعنى ماشي مكعب، يعني كيكون هاد الاوجه ماشي كلشيهم بحال. الوغ هذا ان بافي دروا. غنشوفو لو باترون ديالو. الوغ ها هو لا ميم شوز. الوغ هذا اللي كاين لتحت، هذا كاين في الخلف، هذا كاين في الامام، اللي كاين في لا غوش كاين في لا دروا اي الفوق ديسي. بريزم ا باز تريونغولير. الوغ هذا اللي يلاه شفنا افون، هذاك ا باز rectangle ou le premier à base un carré, هذا à base triangulaire. Alors
المنشور اللي تيكون عنده لا باز ديالو تريونغل الوغ اوبليغاتوار بعدا باش يتسمى بريزم خصو يكون عندنا دو باز ايدونتيك، خصهم يكون عنده دو باز قابلان للتطابق، خصهم يكونوا قابلين للتطابق. الو عنده دو باز، هذا هو لو تور وهادو لي فاس لاتيرال. الو le tore, la base, le deuxième base et la face, le face latérale. Les faces latérales, on a 3 faces latérales. هذا le patron. Alors le patron d'un prisme droit comme ça. alors انتم كما كتشوفوا هذا هو لو سوليد، ملي كنديروا ليه النشر ديالو كيعطينا اش تيعطينا كوم سا. غادي نشوفوه هنا باغ اكزومبل. هذا هو اللي كاين. الوغ كاين فيه هذا بالخضر، هنا بالاحمر وهنا بالزرق، وكاينين جوج ما تيبانوش، هذا وكاين واحد ديغيير ما كيبانش. الوغ غادي نشوفو كيفاش غادي ننشروه. غادي نفتحوه بحال ما غادي نديرو نفتحو واحد شويه. الوغ هما ولاو كيبانو. الوغ هاد لي 3 اللي كانوا كيبانو في الاول، لو فير لو بلو اي لو روج، هاد الجوج ما كانوش كيبانو. الوغ دابا هما يتزادو. ابخي هذا هو لو باترون ديالو. الوغ 1 2 3 فاس لاتيرال اي 2 باس. Très bien. Alors, on fait comme ça. Il a بغينا نشوفوا الطريقة كيفاش كنديروا لو باترون. alors ها هما 3 faces latérales وغادي يخصوني لي 2 bases. alors comme ça. Un patron de prisme droit est constitué de 2 bases identiques et des faces rectangulaires. هاد les faces latérales تيكونوا مستطيلات الشكل. Très bien. Le patron d'un cube, هانتوما كتشوفوا إلا بغيتو باغ اكزومبل هذا ممكن نصاوبوه بجيوجيبرا ولا بشي بروغرام وكيورينا كيفاش كان كيدير لو باترون ديالو. لا ميم شوز ici. هذا ان باراليليبيد متوازي المستطيلات. يعني كتشوفوا لا ميثود كيفاش دار ليه لو باترون ديالو. alors la même chose ici. ها par exemple ici كما كتشوفوا alors عندنا تيكون عنده 2 باز ايدونتيك، هاد لي 2 بحال بحال وهاد لي 2 بحال بحال. cylindre de révolution. الأسطوانة عندها 2 باز ايدونتيك حتى هي، ولكن كوم ان ديسك. alors هنايا هادو 2 ديسك ايدونتيك، le tore et le rayon de disque ou la surface latérale. alors 2 bases hauteur et la face latérale. هنايا la face latérale ملي كنديرو لو باترون ديالو كيعطينا كوم un rectangle. le patron d'un cylindre, alors comme ça. alors هذاك la surface latérale كتولي comme un grand rectangle وكيكون عندنا 2 bases. alors 2 bases، هذه la surface latérale etc. ça comment fait le patron. alors ممكن يكون عندي هذا هو pavé droit ولا هذا كوم ان باراليليبيد. كندير نطلق من هذه هكا هنا. ابخي الا بغيت نجمعو كنرجع هكا. الوغ هذا غير اونتر بارونتيز. الوغ on passe à le volume. le volume de chaque solide. شنو هو لو فوليوم ديال لو كيب، لو فوليوم ديال باراليليبيد، وشنو هو لو فوليوم ديال سيلندر. الوغ en général un solide droit كنطبقوا فيه واحد لا ريغل اسميه الموشور القائم. بريزم دروا هو لو فوليوم ديالو دائما كنديروا لا باز فوا لو تور، لا سيرفاس دو لا باز فوا
l'auteur. Ou bien l'aire de la base fois l'auteur. مساحة القاعدة fois l'auteur. ديما. Alors, سواء le cube, سواء parallélépipède, سواء cylindre de révolution. Ou ملي كنقولوا prisme droit راه إما يكون à base triangulaire comme un carré, comme un rectangle, polygone, etc. Alors, هذا cube parallélépipède, هذا prisme à base triangulaire, هذا cylindre. Alors هادو بثلاث بربعة كنطبقوا فيهم هاد la règle. Et on sait que l'aire d'un disque est égal PR au carré. ما تنساوش هادي. L'aire ديال الديسك PR au carré. L'aire ديال carré هادشي باقي غادي نشوفوه. L'aire ديال carré هو A au carré. L'aire ديال rectangle هي l'auteur fois largeur. Et l'aire ديال triangle هو la base fois l'auteur divisé par 2. Alors هادشي باقي غادي نشوفوه. Il y a une correspondance entre l'unité de volume et l'unité de capacité. Alors par exemple, un décimètre cube est égal à 1 litre. Alors on passe. Alors ça c'est un patron d'un cube. On va répéter. Alors comme ça, انتما كتشوفوا كيفاش كيتفتح. alors كيعطينا 6 faces de même surface. 1, 2, 3, 4, 5 et dessous 6. Alors 6 faces de même surface. Alors غادي نعاودو. عندنا 6 ديال الأوجه عبارة عن مربع عنده جميع الأحرف ديالو متقايسة. La surface totale ديالو هي 6A au carré. La surface latérale 4A au carré. Le volume ديالو هو A puissance 3. Alors إلا كان A هو le côté ديال هاد le cube. Alors هانتوما كتشوفوا كيفاش عاوتاني كيتجمع. Alors on passe. La même chose ici, patron d'un pavé droit. La même chose. هنا عاوتاني ممكن نقولوا المكونات ديال هاد le pavé droit. عنده deux bases identiques se forment d'une rectangle. يعني عنده قاعدتين قابلتين للتطابق عبارة عن مستطيل. و 4 faces latérales حتى هما comme un rectangle. و ماشي بحال هنا لي فاس لاتيرال ماشي بحال. الوغ هنايا هذا بحال هذا اللي هنا. الوغ هذا بحال هذا وهذا بحال هذا وهذا راه هو هذا اصلا هو بحال هذا etc. Alors on passe. Ça c'est le cylindre. Alors le cylindre ها هو و le patron ديالو هو هذا. alors كيعطينا واحد comme un rectangle في la surface latérale وعندنا deux disques. par exemple الا قلنا هنا 3 cm هو le rayon وهنا l'auteur هو 4 cm. alors ça c'est un exemple. Alors on passe à la troisième chose, l'aire des figures. alors غادي نشوفوا هنايا l'aire des figures مساحة ديال الاشكال. après غادي نشوفوا les solides. alors ضروري و obligatoire خصك تكون عارف l'aire ديال les figures. par exemple triangle, trapèze, losange, carré, rectangle, etc. cercle, etc. alors on a le nom de la figure. alors ça c'est un carré. de côté C يعني طول ديال هذا الضلع المربع هو C. alors l'aire ديال المربع هي C au carré. C fois C, C fois C, C au carré.
triangle de côté C et de hauteur R relative à ce côté. Alors هذا هو la base هي C يعني la longueur ديال la base هي C وها le hauteur هو H. Alors la règle pour calculer l'aire d'un triangle, la base fois le hauteur C fois H divisé par 2. Alors ça c'est pour calculer la surface d'un triangle. Pour losange de côté C et de grand diamètre diagonale D et de petite diagonale petit d. Alors pour losange c'est plus facile parce que on applique le produit des deux diagonales divisé par 2. Alors la surface d'un losange, petit d, ça veut dire le petit diagonal fois le grand diagonale divisé par 2. Pour le rectangle de longueur L et de largeur petit l, alors المستطيل عنده الطول ديالو هو grand L والعرض ديالو هو petit l. Alors la surface c'est le produit de la largeur fois longueur. Après, trapèze de petite base petit b et de grande base grand B et de hauteur R H petit H. Alors ها هو الارتفاع، هذه القاعدة الصغرى، هذه القاعدة الكبرى. كيفاش كنحسبوا لير ديال ترابيز شبه منحرف؟ هو لا سوم دي دو باز، القاعدة الكبرى زائد القاعدة الصغرى فوا H divisé par 2. القاعدة الكبرى زائد القاعدة الصغرى مضروبة في الارتفاع مقسومة على 2، يعني مجموع القاعدتين فوا l'auteur divisé par 2. Pour le parallélogramme, un parallélogramme متوازي الأضلاع de côté C يعني عنده واحد الضلع الطول ديالو هو C و l'auteur هو H petit h. Alors on applique la règle suivante. L'aire d'un parallélogramme C fois H, had le côté fois l'auteur. Après, cercle et disque. Alors, cercle et disque. Alors pour les disques, on calcule la surface d'un disque et le cercle on calcule le périmètre d'un cercle. علاش؟ لأن السيركل كتكون من الداخل فيد والديسك كيكون من الداخل بلان. Alors داكشي علاش. Alors l'aire d'un disque est égal PR carré ou le périmètre d'un cercle est égal 2PR, 2P fois R, où P est égal 3,14 à peu près. Puis les volumes. Alors on passe à les volumes dits solides. يعني هنايا كنتكلموا على la surface ou bien l'aire des figures ou le volume pour les solides. ما يمكنش نقولوا le volume d'un carré ou le volume d'un triangle. Non. Alors le volume d'un cube, le volume d'un pavé droit, le volume d'un prisme droit, le volume d'un cylindre, etc. Alors, on a le parallélogramme rectangle ou bien كيتسمى parallélépipède. Alors بحال قلنا parallélogramme rectangle ولا parallélépipède. Alors هذا متوازي المستطيلات، هذا بحال هذا. Alors le volume, alors parallélépipède rectangle de longueur L et de largeur petit l et de hauteur H. Alors عندنا هاد الطول grand L، العرض petit l ou l'hauteur petit h. Alors le volume on applique la règle L fois petit l fois h. طول في العرض في الارتفاع. Longueur fois largeur fois l'hauteur. Alors c'est la même chose ici. Pour le cube علاش درنا جمعناهم هنايا حيت لا ميم شوز ولكن كيتغير لان لو كيب فيه غير فيه tous les faces sont identiques. alors غادي تكون عنده قاعده خاصه. alors
V d'un cube est égal C fois C fois C. C'est la même chose. Longueur fois largeur fois hauteur. Mais il y a de même côté. Alors, C fois C fois C est égal C puissance 3. Alors, ça c'est la même chose. V est égal C puissance 3 ou bien C. Ok. Alors, ça c'est pour le parallélépipède et le cube. Alors, on passe à prisme droit. En général, ici, on appelle prisme droit s'il y a deux bases identiques. Et mais qu'on a triangle à base triangulaire, à base polygone. qu'on a رباعي خماسي سداسي etc. ولكن خصهم يكونوا متقابلتان للتطابق. Alors, prisme droit. Alors, A, c'est l'aire d'une base et H, l'auteur du prisme. Alors, هنا هذه هي l'aire ديال la base وهذا l'auteur. Alors, en général, pour le volume d'un solide, B fois H. L'auteur fois la base. La surface de base fois l'auteur. Alors, A fois H. يعني هنا ممكن من يقول لك calculer le volume d'un prisme droit. Alors, tu calcules la surface de la base ou tu multiplies par l'auteur. Pour le cylindre, d'auteur H et le rayon du disque c'est un petit r. Alors, on applique quoi? On applique la règle B fois grand fois petit h. La surface de base fois l'auteur. Alors, la surface de base, c'est la surface du disque. Et on a déjà vu la surface du disque est égale PR carré fois l'auteur, c'est petit h. Alors, ça y est. Alors, on a fini. نتمنى أنكم استفدتوا وإذا كان des questions posez-le dans les commentaires. Alors, au revoir.